Adap abirta kelang rapet do-an arat aphan spi aphrangsi neli ahin pen kardom nangpajir-iklo, kardom. Non birta thepi langpon-ik sinang. Langhan pathu aklam along APHLC rat chari atum pen mass joining lapen ke Sixth Schedule awareness amei paman pon. Raki ahormu pen inut abangphu Khatkhati raikom saikhi arideng kachingnang. Langpher constituency Rune Langso polling stations angkang along bang 300 sosi BJP arat atum APHLC along kachepa-okdun. Inut sorkari gaonbura abangphu abang APHLC kalidetsi APHLC chikrongsi CEM Doctor Tuliram Ronghang along tangka chohangdam pu alam keklang. Non birta angton pen langpon-ik sinang. Dongkamukam Town APHLC Committee atum pen chepatirpi ponsi kedamtang Theri niphai 27 arni Nijang Karbi Anglong Ronghang constituency keparlopon Langhan pathu aklam along Ronghang constituency lapen ke Bithung Rengthama constituency hini constituency chingrumpet pen Sixth Schedule awareness lapen ke mass joining ajai me kepaman pon. Sixth Schedule long live! Long live, long live, long live, long live! Patta Kilo par long live! Long live, long live! APHLC long live! Long live! Lok Sabha kilik nangkeleji aphan arni do-e apor ahut Karbi Anglong angkang along prekjam rat chari asong atum sbi rong rup along mei meeting pado pon chimit mepin antang. Lapuson thakthaksi APHLC rat chari atusong atum pen seme rong along mate constituency along pen seme mei pado pon chimit mepin lo. Lapuson thakthaksi kedamtang 27 arni seme Langhan pathu aklam along seme mei pado pon. Labangso amei along constituency hini arat atum ta chitudun do. Lapen prekjam rat chari asong atum pen don 97 arat atum pen APHLC along chepa-okdun. Labangso amei along Sikari Rongphar, Kursing Timung lapen ke APHLC along klembangphu bangphi atum ta chejap chitudunsi labangso ajai mek mesen pen pachun pon. Borthol pen Greatson Timung, Karbi Longri Abirta. Ladak Dongkamukam Town Committee, APHLC atum pensi dak labangso program peman ponlo, lapen hako Bithung constituency, lapen Rongkhang, alanglitum patirpi ponsi pini ladak mass joining a program lapen ke Sixth Schedule awareness la hini pachiropsi pini labangso amei bi ponlo. Lasi labangso amei kebi pon along ladak jasemet Bithung Rengthama constituency pensi APHLC along BJP atum nangchepa-oklo. Ladak kadokave pen don 97 an BJP atum APHLC along nangchepa-okdun. 97 house. Acha, nanglitum non pini labangso amei along pen jasemet non MP kilik ko-ansi nanglitum ning kethe pon haiji aphan? Karbi Anglong arat atum ta non labangso a MP kevangjilang MP election an abang ke chinidetlo. Je kopi apot pulote Karbi Anglong arat atum council asakuri kachoklem atum ta dormaha alangtum aphan pidekthe. Ningkan pho alanglitum contract a-bill longle. Non BJP ruling government atum alang council pen alangtum aphan bill pidekthe. Laso ajoine si Karbi Anglong arat atum non abang ke aning kipunglo. Karbi pupelo lapen kedo-an Inglong aso lapen Karbi Anglong arlo ke-ongdung kaprek kaprek akhei atum ta non abang ke BJP aphan abang ke reject lo, kekoilo. Kekoi athe abang le helo, alanglitum Karbi Anglong arat aphan gelang thekthe lapen labangso a-council alanglitum chari thekthe. Laso pen apotsi nelitum APHLC pen ke Karbi Anglong atok ano nelitum meeting damlo, nelitum meeting kedam along tin ta nelitum Karbi lapen Inglong aso nelitum along nangchetongdunlo, lapen alanglitum aphan nelitum tangka poisa la kadokave nelitum kipi pen nelitum along mei thai alangtum nangkedun pu kali. Ta alanglitum aning kehang pensi APHLC a-party along arnivang alanglitum nangchepa-okdunlo. Pini lok ta longthom. Elong abang ke hadak Langpher ahom ka constituency alongsi hadak ta BJP ke-ongdung BJP atum nangchepa-oklo. Lason thaksi pini ladak ke-ongdung BJP atum nangchepa-oklo. Lapen pini haladak Socheng a-constituency along ta BJP atumsi APHLC along nangchepa-okdunlo. Lason thaksi kaprek kaprek adim ta lason arnivangsi APHLC along BJP lapen Congress lapen ASDC atum nangchepa-oklo. Lasi nelitum labangso ateng pen kachematha pulote Karbi Anglong arat atum ta aning kipung binonglo apotsi non aphong abang ke APHLC aphan nangpahai vekpo abang nelitum ta ning thedokoklo. Longlonglo ke. Amarsing Tisso aphan pini pen ticket kipilo pu rat along pangdakdet, social media along pangdakdet aphi alangli ke kaningje masi laso Hemprek ke lake tongtong longle. Ba alang kaningje lasonlo, Assam arlo si doverji lapen kachingthur aphan pu. Kachingthur aphan ke alanglitum ke kachingthur a-government alongsi kedotanglo tangte Karbi Anglong aphan kopilo pachingthur thek ke. Lake thekprong along lo lasi alangli ke Hemprek kevanji ke aphi alam lo. Parliament along lam kanidun thekji ke aphi alam lo. Non hala PGR, VGR alongle along. Halaso, edon a-Bihari atum. Hala, Sarthe Phangcho alongle chirikep ingkoi bak do. La, hala High Court pen order chevandet aphi anta Amarsing Tisso rat angno si chechaklo. Ni throksi non kedamtang March tarik throksi ke eviction pu. Hala ning eviction thekthe. Kopusi alangli Hemprek kevan thekpo. Kopusi parliament along Hemprek alam ningjun thekpo. Lahenlo kemanghu melo mo ke. Lasi alang ke lake thekthelo lake. Lason akilu, akachinine a-MP aphansi hadak parliament along ketoi dole Karbi Anglong ahoi pajut aphan cholo. Jongsi Karbi Anglong ahoi pajutji pute Amar Tisso aphan pahaino, BJP aphan pahaino. Ta Karbi Anglong arat atum kachini nangji abang helo. BJP aphan kepahailote Karbi Anglong ke kachilut angdengsi dothukokpo. Lahelo. Accha, nanglitum asong pen ke J I Kathar lo lapen BJP pen ke Amarsing Tisso lo. Accha, nanglitum banghini angbong kopi kacheprek dolo? Khatkhati raikom saikhi atum kedo kachrok tok ajoine pen Khatkhati police station keparlopon angkang along rakhi biha klembang mate drugs kechor chonghu abangphu do pu birta kelongdun ateng pensi kedamtang Thari niphai ingkoi ra throksi arni Khatkhati police stations OC, personnel third CDO, BN 20 BF CRPM atum pen chelangsi arni kangsam porphai phli ra minute phlikep apor malom Khatkhati police station keparlopon Khaliram Basti along kirik kekruk asai dengponlo. Raikom saikhi atum kirik kekruk asai kedengbom apor ahut inut bangphu arideng along pen sapon hom ingkoi ra hini an longpon. Lapen ke labangso sapon hom along sitame rakhi hormu mate drugs gram pharo hini ra throksikep ra hini tokbor ra throksikep an longponlo. Labangso rakhi hormu pen kachenangchek abangphu Bishal Longbui Pamel arta ingkoi ra phli Manipur asor pusi pangthekpon. Raikom saikhi atum pen kachenangchek abangphu aphan spore dengponsi sai aron ateng pen klemponlo. MP kilik aphan vote kejokji arni nangtebok-ong rat atum pen sitame isi party pen che-osi kaprek aparty along kachingbedun chejengtoi asonsi thekpon longlo. Karbi Anglong along non amat ke BJP lapen APHLC atum angbongsi monit mate rat aphan kibungpon pen an dotanglo. Lasonsi kedamtang Thari niphai ingkoi ra throksi arni sitame Langpher MAC constituency keparlopon Ruine Langso PS along sitame APHLC kangdang amei ingnipon. Laso APHLC kangdang amei along sitame BJP pen bang pharo thom susi atum BJP pen che-odunsi APHLC along kachepokdun. Bang pharo kethom susi BJP atum aphan sitame APHLC a-candidate J I Kathar pensi dengponlo. J I Kathar pahai nangma? Rat song pantang nangma? Karbi arat pahai nangma? Karbi arat pahai nangma? Inglong aso arat pahai nangma? Tribal unity long live! Long live! Karbi Anglong Dimasa long live! Long live! Karbi Anglong APHLC kangdang amei along alhi aman pen APHLC a-candidate J I Kathar, lamjai sarpo Angtong Ingti Kathar, APHLC Langpher aro ameiphu, APHLC Dhansiri aro ameiphu lapen ke APHLC aphan ning chethe arat atum chetongdun. Ilitum adet ke la Sixth Schedule aron pensi kimdetlo. Dak pulo lake tribal area pulo. Lapen India adet ke la Constitution of India lapensi kimlo. Arthe alamthe kele dam abang ke itum India arlo si dolo tema. Seta itum adet ke akaprek. Lasi akaprek aron pensi itum adet kimlo. Lamthe ke. Lasi non BJP atum ke lake langselet piklo. Ahok alamlo. Amit Shah ke lake arju ta ingtungtik. Non ilitum ke longloklo. Amat ilitum bhari aser si longtanglo pu ilitum chechinine det lapulo. Alam tribal area. Dak tribal atum ansi donai. Constitution pu apot, Songbidhan pu apot jo lake adet amatsi itum aphan nangrai pithip. Anut kaprek aphan ke thangta kalilo. Lake aron pensi kethiklo. Itum bang aphan dak nangdodunri dei pu ke pu ke aron re pu kalilo, aron lo. Itum kaningje hai nangpo alam lo lake. Amat ka Kedamtang aningkan an abangke BJP alongsi dodunbomlo. Bonsitame BJP atum keklem kedam ning kedokde, BJP atum ke rat aphan kachongthuilok, inglong aso aphan keraikomjilo putangte APHLC atum aphanlo. Lasi BJP pen che-odunsi APHLC alongsi chepokdunlo pusi APHLC along chepokdunvek arat atum pen ningjepon rinti. Neli ahok pen ke neli ke BJP amonit abangphu. Lapen BJP aphan kekroi thip abangphu. Apotsi BJP atum kedamtang an ta ilitum theklonglo. Ilitum aphan Karbi akhei mate inglong aso aphan akangting anatthusi mate kevir anatthusi ilitum aphan nangkejapon. La apotsi neli chinidet, chini peme amatsi non abang neli alangli ilitum asar J I Kathar along mate APHLC along. Lasi la keme akethang atovar nangkejapon apotsi neli alangliphan BJP pen chobomsi alangliphansi neli cherap chetodunpo pusi non kevangji MP election along ke alangliphansi neli ke vote pipo lapen neli kadokave rat aphan ta choningrilo. Khei kevir anatthu kedun nangnelo pusi neli choningrilo. Apotsi non ilitum Karbi akhei mate inglong aso nangnangji pu aphansi neli matha pemesi neli lapu APHLC lapu. Mane nangchevar nangchevar. Kedamtang There niphai 27 arni Howraghat LAC APHLC a-committee a-convenbang Robising Ronghang pen pherangke amei kenipon. Sorgari Gaonbura Babusing Tokbi Congress klembangphu abang Howraghat LAC APHLC a-committee a-convenbang pu chekrongponsi Karbi Anglong Autonomous Council CEM Doctor Tuliram Ronghang along tangka chohangdam pusi Howraghat LAC APHLC a-committee a-convenbang Robising Ronghang pen labangso pherangke amei along ningjepon. Howraghat LA APHLC committee amen chekrong pen, Vophong Tokbi arong amekar inut Sorgari Gaonbura mate Congress I Biren Singh Engti a Congress I a-group atum alangli, Babusing Tokbi akehai alangli japonsi Tuliram Ronghang along APHLC Howraghat LAC along a-General Secretary klembangphu pusi alangli kachekrong dam. Laso aputhaksi SGP Babusing Tokbi Howraghat LAC APHLC a-committee along sitame a-member anta kali lapen a-supporter anta ave. SGP Babusing Tokbi tangka ajoine alangli methang apok ajoine pen APHLC arat atum aphan kepabanghu asaisi keklem. Lasi lapuson asai keklem abangke ingtonpon nangkok pu kali putangte aron ateng pen sodak pen ingsaiponji pusi APHLC Howraghat LAC committee a-convenbang Robising Ronghang pen sodak pen pachinipon. Kepamanghu rat aphan amekri kepajang mute nangli kemesen akam keklem abangsi kemeji. Komane amen pen, komane a-party amen pen chekrong dam pen nangli methang apok, nangli methang ale aphan, kachematha aphan te nangli khei lapen longri aphan kemathasi, ale doji. Athema pilo ma, non mat Howraghat LA along puchot kali, APHLC ke angkangpi Karbi Anglong lapen ha Dima Hasao an tame non APHLC ke kangtang thektik apor ahutlo. Lapen te dak Howraghat LAC along ke Babusing Tokbi pu abangphu aphan ke APHLC atum ke pini arni anta arje ta theklonglelang, lapen APHLC akachesong along amatsi alangli ke, sikai isi lapen ang-e bu tame nangkenunde pinlang. Tangte pini alangli kosonsi Tuliram Ronghang akehai along alangli dam pen APHLC amen chekrong dam anparta neli arpu General Secretary APHLC Howraghat LA along General Secretary klembangphu kachekrong dam hailo. Athe alangli ke Biren Singh Engti a Congress hai lapen non pu-an ta Congress hai la. Alangli ke APHLC akachesong along ke rat atum ta arje ta theklongle. Lapen alangli ke inut sorkari gaonbura. Lasi neli dak kepu kangtung abangke Tokbi sangho, nangli jongsi nangli mena apok aphan chematha pen tangka chohang dam tame, sitame komane a political party amen en pen halaso a party atum aphan nongnor pajori. Lapen dak Howraghat along General Secretary ke neli henlo. Non tame neli klembomlang. Lapen neli ke kesung keboi, kangchir kelang-it sitame rat alongsi arjap thiplang. Lapen neli General Secretary si non mata klembomlang, khibomlang. Ladak ke nangli ladak Howraghat LA along APHLC klembangpo atum aphan ning pabopri lapen Karbi Anglong arat aphan non apor paluri, ning padukri. Nangli tangka chohang tame Howraghat APHLC General Secretary hoi neli henlo Robising Ronghang. Neli henlo General Secretary klembangpo. Dak Babusing Tokbi ke lake APHLC Howraghat LA along a-members ta ave, General Secretary ke aphi alam lo, dak ke a-members ta ave, a-members ke aphi alam lo, a-supporter ta kali lake Congress ai amonit lapen alangli ke inut sorkari gaonbura. Ta pini alangli tangka ajoine, apok ajoine, APHLC amen en pen lapen General Secretary arpu en pen alangli Howraghat LA along APHLC a-committee aphan ning paduk, rat aphan aning kepabop laso asai keklem abang ington nangji kali pulote, so dak pen nangliphan don pen ingsai nangkokpo nelitum APHLC a-party pen. Lasi pini abirta abang ke la-an pensi kepangton pon-iklo. Dome thakme, kardom.